ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومواله من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا لصاحب هذا الكتاب الشيخ عبد الصامد البالمباني، وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويؤيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النيات وكل نية صالحة إلى حضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah wa syukurulillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya jualah, sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul bermajelis mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa kita berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. وقال المؤلف رحمه الله تعالى: فائدة في بيان صلاة الاستخارة. Ini satu faedah, kata beliau, pada menyatakan sembahyang istikharah. Jadi beliau membicarakan tentang sembahyang istikharah. Dan makna istikharah itu yaitu memohonkan kebajikan daripada Allah Ta'ala, karena sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Kata beliau, la yukhayyibullahu man istakharah, yang artinya tidak memberi kejahatan Allah Ta'ala itu akan seorang yang memohon kebajikan akan dia. Allah tidak akan meletakkan satu musibah kepada orang yang suka meminta kepada Allah, minta pilih kebaikan lawan Allah itu. Jadi makna istikharah ini yaitu sembahyang minta lawan Allah kebaikan dunia akhirat. Jadi minta pilihakan lawan Allah pilihan kebaikan dunia akhirat. Nah, ini istikharah. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullah di dalam Ihya Ulumuddin, barang siapa mencita-cita dengan suatu pekerjaan padahal ia tidak mengetahui akan dia adakah baik, apa itu? Adakah baik meninggalkan akan dia atau berbuat akan dia. Jadi ada satu masalah, ada satu gawian, nang gawian itu ragu-ragu hati. Baguskah ku gawi kadakah? Itulah biasanya. Apalagi misalnya itulah kebanyakannya nih orang lang hendak memilih jodoh. Jadi bilanya memilih jodoh itu lalu minta pilihakan lawan Allah. Ini babinian ini bagus kah? Yulon aku wal kadakah? Nah itu nah. Nah lalu sembahyang istikharah. Jadi kena caranya itu mbahnya sembahyang Al-Quran dihiga. Al-Quran baguskah kadakah? Jadi bilanya sudah tuntung sembahyang istikharah ini lalu bapak jam mata. Nah lalu Al-Quran tuh dibuka barang aja di manakah? Mbahnya dibuka, lihati paling uhiga sini. Nah mulai ayat itu ayat rahmatkah, ayat azabkah? Bilanya ayatnya ayat rahmat, nah berarti berdatang tuh kena. Tak berdatang misalnya lon babinian telah. Bilanya ayatnya ayatul azab, ayat tentang neraka kah, tentang apa katulah dimulai, nah berarti kada jadi itulah, kada usah aja pacangan apa, pacangan sakit seorang. Nah nangka itu biasanya itulah, atau hendak nukar rumah kah, atau napa kah itulah, macam-macam gawian nang itu caranya. Cuma jangan telah mau memilih berdua bertiga anunya babiniannya jar kita itulah sekalinya dimasukkan yang ngarannya di mana dikuncang itulah banyak dikuncang. Munnya banyak nang ngaran si A ya nyata yang itu nang keluar. Nang itu juga hati hendak. Nah ini istikharah. Cuman di dalam gawian istikharah ini digawi ulama setiap hari. Walaupun kadada pekerjaan misalnya nang gawian apa ngarannya, gawian nang samar-samar nang baika kadakah. Nah tetap aja juga disuruh dapat disunnahkan digawi. Nah jadi kena minta lawan Allah apa yang terbaik telah, yang terbaik gasan kita.
Napakah itulah rezeki kan yang terbaik itulah. Nah itu tetap aja itulah disunnahkan menggawinya. Apalagi Jasidin ada satu pekerjaan padahal ia tidak mengetahui akan dia, adakah baik meninggalkan akan dia atau berbuat dia. Apalagi ada satu masalah telah nama ginannya sunnah benar telah istikharahnya. Maka sesungguhnya telah menyuruh akan dia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bahwa sembahyang 2 rakaat dengan niat istikharah. Nah, demikian niatnya Jasidin. Nah, ini lapasnya lah. Lapas ini sunnah. Usalli raka'ataini sunnatal istikharah lillahi ta'ala. Hanya Allahu Akbar telah di dalamnya sahajaku sembahyang sunat istikharah 2 rakaat karena Allah. Nah, nyaman aja gawiannya nyaman aja ini. Hanya Allah apa di dalam Allahu Akbar. Maka engkau baca pada rakaat yang pertama, kemudian daripada Fatihah baca Qul ya ayyuhal kafirun. Dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah, setelah membaca Fatihah Qul huwallahu ahad. Nah, ini gawian kita hari-hari juga. Nyaman aja. Cuma niatnya aja itulah, niatnya aja. Nah, maka apabila selesai daripada sembahyang itu Jasidin, maka baca olehmu doa ini. Allahumma inni astakhiruka bi'ilmik. Ya Allah, sesungguhnya aku meminta pilihkan kepada Engkau dengan pengetahuan Engkau yang luas. Wa astaqdiruka biqudratik. Dan aku ya Allah meminta kepada Engkau, minta takdirakan dengan sebaik-baik ketentuan Engkau. Jadi minta lawan Allah, minta pilihakan yang terbaik, jaka apa ngarannya, jaka hendak nukar rumah yang paling bagus telah, yang terbaik, yang nyaman didiami. Kadang yang tertukar apa ngarannya rumah bahantu, mengalih tertukar rumah bahantu, cucuk kada payu-payu. Pindah murah harganya, rumahnya ganal, sakanya ada hantunya. Kalau ngalih pulang mau urusnya, membuanginya macam-macam telah. Jin ada di dalamnya, bedahulu. Bakalannya bedahulu atau napa ngarannya kada didiami, napa ada didiaminya. Jadi minta lawan Allah lah. Wa as'aluka min fadlikal azim la. Aku ya Allah meminta kepadamu daripada karunia Engkau yang besar. Fa innaka taqdir wa la aqdar. Maka bahwasanya Engkau ya Allah yang menentukan dan Engkau tidak ditentukan. Maksudnya adalah Engkau yang mengatur dan Allah pun tidak diatur. Siapa nang wani maatur Allah? Maka aturan Allah itu nang akan berlaku. Walaupun kita misalnya telah membaca doa itu lafaznya dengan fi'il amar. Fi'il amar itu takaras pang sedikit jaka minta itu kayak memerintah telah. Nang sama napa doa napa ngarannya, doa nang apa, doa sunat duha lah ya, munnya di langit ya Allah fa'anzilhu, fa'anzil itu memakai fi'il amar, fa'anzilhu turunakan ya Allah ya kan itu kayak matur Tuhan kayaknya tuh. Nah cuman itu tetap dengan apa ngarannya, dengan doa itulah, dengan doa. Maksudnya fi'il amar hendak benar itulah, hendak benar. Bukan memerintah Allah. kada bisa kita memerintah Allah. Nang napa amunnya ada di bumi jelah napa fa akhrijhu keluarkan ya Allah ya matulah.
munnya memang dasar rezeki ulun minta. Nah jadi Allah ini kada bisa diatur, Allah nang maatur. Wa ta'lamu wa la a'lam, dan engkau ya Allah yang maha mengetahui, dan yang lain, dan engkau adalah kada mungkin kada mengetahui ya kabasa kita. Engkau mengetahui nang terbaik gasan ulun. Wa anta 'allamul ghuyub, dan engkau adalah yang maha mengetahui segalian nang belum terjadi. Gaib, nang gaib itu kan belum terjadi. Makanya lah mun pian hendak mengetahui ciri wali Allah lawan kada, ciri wali Allah lawan kada, pian hendak tahu. Kalau dukun itunya sudah terjadi, kemalingan kah, napakah itulah sudah terjadi, lalunya memadahkan kena si anu. Tapi kalau wali Allah nang balong, hati-hatilah kena aja sih. Kalau pina dipatok ular. Ya almarhum guru nujahan tulah di dalam pagar tulah. Jasidin munikam berjalan lah, Jasidin ibu tangan ini dikacak kayak ini lah di padang sabat, kacak ini Jasidin. Kena munnya ikam kada kacak bisa dipatok ular nak kayak Jasidin. Mbahnya kada lawas lah berjalan nah orang boleh nang disuruh nah kacak kayak tangan kayak ini sekanya bus ya ular. Sila bus ya ular. Nah, cuma kalau kamu matok seandainya itulah nah, takdir Allah tuh bisa melihat, orang wali Allah itu bisa melihat sesuatu nang ada di Lauhil Mahfuz. Cuma nang di Lauhil Mahfuz itu kehendak Allah masih bisa berubah. Nang kada bisa berubah itu napa? Nang di dalam zatnya, nah, di dalam ilmunya. Jadi mun menangguh itulah, memang sudah terjadi itu nyaman lah, menangguh hantugin bisa itulah, jin itulah. Nah tetapi kalau para aulia Allah itu diberi Allah Ta'ala kasyaf, tembus mata batinnya ke mana? Ke Lauhil Mahfuz itu. Iya pian ada kisah, ada seorang guru nih bekisah. Jadi anak bini sidin tuh hendak beranak, bini sidin hendak beranak. Sudah jam 12 malam. Kada kalau keluar lagi anaknya macam-macam sudah dibaca macam-macam, ikhtiar sudah itulah. Cuma belum lagi jasidin. Lalu aku nih duduk kayak di muka rumah jalan panas telah kada gampang bini anak balanak telah pikiran tuh kacau pakaus kutang ya. Mbahnya berjalan aku sedikit ke jasidin ke mana ke jalan nih lah. Sekarangnya ada orang topi purun tuh nah. Siapa nih malam-malam bertopi purun nih? Ku iringi jasidin, ku iringi beranai jo aku kalau mahantam ya kalau lah jauh hay aku sedikit jari kalau maling kenapa kah berjalan aja kena diiringi, banyak diiringi beranai sekalinya berpaling, sekalinya gulu sekumpul nang banu tadi nang apa ngarannya nang bertopi purun tadi gulu sekumpul. Napa aja sih din pina kada babaju jakai bakos kutangnya lah. Napa nah iya guru ay bini ulun hendak baranak. Baranak kayak kena aja sih din. Jam 2 kena. Tabadahulu kalau gitu orang. Jam 2 kena baranaknya aja sih din, anaknya bini-bini ngarani si Nggih pun. Tulakai lagi jangan mairingi aku jadi lah. Miring aku tulakai
Imbahnya santai ya, lagi aku berokok ya, lagi aku jalan aja nang pakai satu, nah santai. Sarik mintu aku ya, nang ini pina santai banget tahu nang orang nang napa tegang bahasa kitanya tuh lah sarik. Kada apa-apa bahai. Jam 2 gin kena beranak kayaknya. Jam 2 kena hati aja beranak, anaknya bini-bini bahai. Wah pina mesti benar ikut. Itulah. Sekalinya pas juga jam 2 anaknya bini-bini pas itulah. Ngarannya si Anu. Nah tahu berdahulu itulah. Pandangan orang napa? Lauhil mahfuz di atas. Makanya para aulia Allah itu apabila ia mengerjakan satu kesalahan ya cepat bertaubat, dan kita kada boleh ma'iktirat mereka. Kenapa jadi kada boleh ma'iktirat? Karena mereka itu seperti ibadahnya itu laksana seperti laut, diumpamakan kayak itu. Nah jadi seperti laut, lalu munnya laut tuh pian tahu kalau lah airnya suci lagi mensucikan. Paus gin mati itulah singganalan bau buruk misalnya, iya tuh kada anunya, kada napa ngarannya, tetap sucinya banyu laut tuh kada berubah. Nah nangka itulah para aulia Allah tuh, kada kau dituruti, apalagi nang makruh jangan digawi sidin misalnya, berokok sidin misalnya, guru si anu berokok aja lah. Padahal seorangnya jangan menuruti, gitu orang kayak laut, gitu seorang kayak ember, masuk teh cacak gin apa ngarannya, berubah. Menuruti orang jangan dituruti, kada kawa ada sama, kada sama, makom orang kada sama. Nah itu nah. Cuma bukan berarti mereka itu menggawi nang kada anu lah, kada kayak itu kisahnya tuh. Cuma kitanya kada sama lawan mereka. Mbah itu jar sidin tu mintu aku kadawani lagi menyariki aku kayak sama ngasap. Padahal sidin apa guru sa kumpul jo mamadahakan sidin. Nah ini dipintangan wa anta 'allamul ghuyub, engkau lah ya Allah yang maha mengetahui sesuatu yang gaib itu sesuatu yang belum terjadi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadzal amru khairan li, ya Allah jikalau engkau mengetahui bahwasanya ini perkara ini napa gawian khairan li bagus gasan ulun, bidini wa dunyaya di dalam urusan agama ulun dan urusan dunia ulun, wa aqibati amri, ya kah, dan akibat daripada urusan-urusanku, wa ajilihi di sini pakai ain itulah segera. Berikan kesudahan perkaraku dengan segera itu di dunia lah. Kalau wa pakai alif wa ajilihi segera di akhirat. Nah itu bedanya. Faqdurhu maka takdirkan olehmu akan dia li bagiku. Summa yasirruhu li, kemudian ya Allah mudahkan lawan aku. Apabila ada satu masalah itu bagus kesan ulun dunia, atau masalah itu bagus dalam urusan akhirat ulun atau agama ulun, maka berikan itu ya Allah sesegera mungkin jaka bahasa kitanya, dan mudahkan. Wa in kunta ta'lamu anna hadzal amru syarrun li fi dini wa dunyaya, dan jika engkau ya Allah mengetahui bahwasanya ini perkara kada baik bagi ulun di dalam urusan agama ulun dan urusan dunia ulun, dan kesudahan perkara ini
segerakan dan apa ngarannya di dunia, segerakan pula di akhirat. Maka perkara itu pasrifhu, palingkan ia anni daripadaku, jangan piankan akan, bahasa kitanya pasrifhu itulah paling akan, wasrifni anhu, dan palingkan daripadanya, waqdur li liyal khaira haitsuma kana innaka ala kulli syai'in qadir, dan takdirkan olehmu bagiku akan kebaikan dari mana saja ya Allah ia berada. Innaka ala kulli syai'in qadir, atas engkau atas tiap-tiap sesuatu amat kuasa. Ini doa sembahyang istikharah. Nah lalu ay minta napa nang hendak dipinta bahasa Indonesia aja gin, imbahnya tuntung ning ini nalah baca doa ini lalu minta napa nang hendak dipinta. Silahkan aja. Atau misalnya tadi ya nang model hendak memilih itulah. Jadi hendak lawan bebinian itulah, misalnya hendak menikahi baguskah kadakah. Nah, lalu istikharah, lalu mbahnya doa ini apa? Ya tadi caranya Al-Qur'an apa ngarannya dibuka. Munnya kada paham napa ngarannya makna Al-Qur'an itu nang berterjemah adalah buka di mana na berapa jam je bukanya itulah. Nah, di mana halamannya? Bilanya nang pertama di sisi kanan itu ayatnya tentang ayat napa rahmah, ayat napa ayat kasih sayang itulah. Nah, di dalam Al-Qur'an tuh membicarakan bisa membicarakan surga, bisa membicarakan neraka kayak itu lah. Nah, bisa membicarakan azab, bisa membicarakan kasih sayang, rahmah. Nah lalu bilanya ayatnya ayat rahmat, nah ya silahkan situ gawi. Nah gawi. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, sesungguhnya telah meriwayatkan akan hadis sembahyang istikharah ini oleh Sayyidina Jabir bin Abdullah dengan kata beliau, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha kama yu'allimuna as-surata minal Qur'an. Rawahu Tirmidzi. Artinya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau mengajar ia akan kami sembahyang istikharah itu pada tiap-tiap pekerjaan sekaliannya. Nah, napanya aja gawian lah hingga istikharah telah disuruh. Seperti mengajar ia akan kami akan surah daripada Al-Qur'an. Nah, daripada Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an dilajari, ujar siapa? Ujar Sayyidina Jabir. Nah istikharah pun kayak itu juga. Nah apapun masalah, nah dengan istikharah. Dan lagi kata Imamul Ghazali rahimahullah, wa qala ba'dul hukama, telah berkata sebagian ulama ahli hikmah, man u'tiya arba'an lam yamna' arba'an, man u'tiya syuqra lam yamna'il mazida, wa man u'tiya taubata lam yumna'il qabul, wa man u'tiya al-istikharata lam yumna'il khaira, wa man u'tiya al-masyurata thumma lam yumna'is sawaba. Artinya kata setengah ulama ahli hikmah, kalau hukama itu sudah tinggi derajatnya, tinggi daripada ulama, lebih tinggi daripada ulama. Ulama ahli hikmah ini kata-katanya diperpegangi.
Kata mereka, barang siapa diberi Allah akan dia akan 4 perkara. Niscaya tidak ditegahkan daripadanya 4 perkara. Jadi apabilanya orang diberi 4 hal, maka pasti disediakan Allah 4 hal yang lain. Tidak ditegahkan. Kalau ini sebenarnya perkataan ini ada yang menyandarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi perkataan ini ada diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuman berbeda. Kalau Rasulullah menyatakan apabila Allah memberi 4 macam, maka Allah telah menyediakan 4 macam yang lain. Tapi isinya kurang lebih aja nih. Pertama, barang siapa diberi akan syukur, niscaya tiada ditegahkan akan dia tambahan nikmat. Jadi Allah memberi lawan makhluknya, lawan hambanya, ada rasa syukur di hati. Ini pemberian Allah nih, syukur nih. Kada sebertaan orang diberi. Jadi ketika diberi oleh Allah nikmat, lalu disyukurinya dengan kata-kata dululah, nyatanya dulu alhamdulillah, lalu digunakannya gasan sesuatu yang Allah redha. Nah lalu apabila orang itu bersyukur, maka Allah telah menyediakan. Kada ditegah Allah, maksudnya disediakan Allah tambahan nikmat itu. Jadi yakin ya kita tuh lah. Karena itu pemberian Allah. Allah nih memberi rasa syukur, maka Allah akan menambah nikmat itu. Nang ini nang pangarannya nang di dalam Al-Qur'an apa? Lain syakartum la azidannakum lah. Jika ikam bersyukur, maka nikmat itu akan kutambah. Bila bersyukur jalulun bisi bini saikong ditambah Allah kan. Maksudnya tuh kada ditambah orangnya bang lah, ditambah tambah bagusnya adalah, tambah baktinya, tambah baiknya. Itu ya. Takutan bana babinian nila. In syakartum la azidannakum. Nah ini yang kedua, barang siapa diberi akan taubat. Ini diberi oleh Allah taubat. Orang ini kawa bertaubat dari segala dosa. Nah niscaya tidak ditegahkan qabulnya. Jadi memang sudah disediakan Allah. Orang yang mau bertaubat itu memang disediakan Allah penerimaan. Akan diterima oleh Allah Ta'ala. Karena itu timbul di mana? Di dalam hati itulah. Itu pemberian Allah. Tang ada aja sini menyesal itulah, timbul menyesal, imbahnya menggawi dosa inilah, kesalahan. Nah itu tanda bahwa Allah tidak akan menegah bahwa orang itu akan diterima taubatnya. Ketiga, barang siapa diberi istikharah. Nah ini maksudnya telah. Barang siapa yang diberi akan istikharah, mau menggawi sembahyang istikharah nila, maka tidak akan ditegah oleh Allah akan kebaikan nila. Nah, bila orang mau istikharah, begawi apanya aja, hendak berusaha kalau misalnya telah napa nampina baik kadakah nampinanya usahaku nih binanya. Nah lalu istikharah, minta pilih lawan Allah aja adalah. Nah, langsung lawan Allah. Nah maka akan diberi banyak kebaikan telah. Yang keempat, barang siapa diberi akan musyawarah. Al musyawarah tadilah
niscaya tidak ditegahkan akan dia kebenarannya. Jadi setiap masalah nang pina masalah dunia ka misalnya telah lalu dimusyawarahkan. Jadi nang musyawarah ini maksudnya adalah supaya kita mengambil keputusan itu napa ngarannya kada tersalah. Napa kah nang digawi itulah lawan bini itu kan kayak itu tulah. Kena dudukan lawan bini bamusyawarah napa hendak digawi itulah. Menampinan nang hendak dianu tu na bagus ka kada ka. Nah, habis sudah tentang masalah istikharah. Apapun yang kita kerjakan, insyaallah kalau diiringi dengan istikharah ini, dengan sembahyang istikharah ini, maka insyaallah kita akan mendapat kebaikan-kebaikan yang banyak. Faidatun fi bayani salatil hajat. Ini satu faedah pada menyatakan sembahyang hajat. Nah, ini digawi rancak telah sembahyang hajat. Kata Imamul Ghazali rahimahullah, barang siapa sempit picik ya kita atasnya beberapa pekerjaan sulit ya kita gawian nang ngalih-ngalih inilah. Nah, dan sangat perlu hajat ia pada membanyakkan akan membaikkan akan agamanya dan dunianya kepada perkara suatu yang susah atasnya, maka hendaklah ia sembahyang hajat. Nah, sembahyang hajat ini bagus benar. Kalau dahulu itulah waktu ulun yang masih umur 10-15 tahun itulah dibawa arwah abah kasa kumpul, bisa juga dibawa kemana ke karaton situ. Nah, lalu saban apa ngarannya saban maghrib. Nah, waktu itu itulah nang ulun ada itu guru kita itulah manggawi sembahyang hajat nih. Sembahyang hajat 2 rakaat itulah. Nah, karena sembahyang hajat ini bagus. Kenapa gerang? Karena menyatakan kehambaan diri, bahwa kita ini hamba nang memerlukan Allah. Kita ini hamba yang mahajatakan atau memerlukan Allah. Jadi digawi saban malam mun kawa sembahyang hajatnya. Nah, kalau di sini gawiannya sesungguhnya telah diriwayatkan dari Wahab ibnul Warid lah. Tumula dasar kada ba alif lah. Wardi kah? Bahwa ia berkata, inna minad du'a alladhi la yuraddu ay yusalli al-'abdu 12 rak'atan. Yaqra'u fi kulli rak'atin bi ummil Qur'an wa ayatil kursi wa qul huwallahu ahad fa idza faragha kharra sajidan lillah. Artinya bahwasanya setengah daripada doa yang tidak ditolak, yaitu bahwa sembahyang seseorang hamba Allah 12 rakaat. Padahal membaca ia pada tiap-tiap rakaat itu dengan ummil kitab. Yaitu Fatihah, dan dibaca sertanya itu ayatul kursi dan qul huwallahu ahad. Ingin situ aja dulu lah. Demikian takbirnya ingin situ. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pengasih penyayang mengampuni dosa-dosa kita zahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita, anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang salih, dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله تقبل الله منكم ربنا يا ربنا